Kontente tebes hamutuk fali ha'u, Julia Kenidia, iha programa Sista. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. So, Sista Lovers, iha ne'e husi ekipa Sista prepara tiha ona informasaun barak ne'ebé sei anima no sei harame Sista Lovers sira ba iha edisaun ohin loron nian. No espera katak Sista Lovers sira nafatin iha kondisaun ne'ebé saudavel, iha vontade ne'ebé di'ak, atu bele asiste programa ne'e to'o remata. Di'ak Sista Lovers, halakoik ko'alia naruk tan, ita sei bá asiste hamutuk ita-nia segmentu primeiru. Oke, Sista, so ita sei hakat ba iha segmentu primeiru. Mas antes tama kle'an ba ne'ebá, ha'u sei kanta múzika ida. No espera katak kolega sira hatene múzika ne'e. Fó promete, liafuan barak, tansá ikus no taka ho lia falsu. Ya, Sista Lovers sira hatene múzika ne'e? Ya, loos, klaru, múzika ne'e husi kolega sira husi grupu Wallachia. Ya, Wallachia mak hanesan grupu ida ne'ebé sira kompostu husi juventude timoroan, mane 10 no feto ida. Grupu ne'e harii iha tinan 2019, no iha 2021, sira rilis sira-nia múzika primeiru. No múzika primeiru ne'e mak ohin daudaun ha'u kanta, ho títulu Subar Domin. So múzika ne'e mós famozu tebes iha hadomi na'in múzika sira-nia tilun, no ema barak tebes mak gosta múzika ne'e. La'ós iha territóriu Timor laran de'it, maibé iha mós média sosiál hanesan YouTube, Facebook, hetan viewers barak kona-ba múzika ne'e. So, ita bele dehan susesu loos ka lae, tanba husi sira-nia first music, maibé bele atrai ona ema ne'ebé rona na'in múzika sira. No sira gosta tebes. No atu hatene kle'an kona-ba atividades, planu, no múzika saida de'it mak Wallachia agora daudaun kria hela, ha'u lakohi ko'alia barak tan, ita sei bá asiste hamutuk de'it vídeo badak tuirmai. Oke? Mai ita cek hamutuk. Sista naran Wallachia, foti husi filme Vampir, hanesan reinu ida ne'ebé mak ho naran Wallachia. Wallachia harii iha tinan 2019, iha fulan Jullu, membru Wallachia kompostu husi joven 11. Iha 2019, fulan Jullu, sira komesa ona inisiativa rasik hodi hakerek sira-nia múzika, no fulan Setembru 2022, sira konsege realiza duni sira-nia múzika primeiru, ho nia títulu Subar Domin ba públiku, no múzika ne'e anima tebes ita-nia joven barak, no sira mós hetan viewers barak husi múzika ne'e rasik. Halo, Sister Lovers. Ami husi Wallachia. Ha'u Kongdi, hanesan manager. No iha ne'e hamutuk ho ha'u membru Wallachia sira, ne'ebé totál 11. Ami iha membru feto ida, no iha membru hirak hanesan ne'e ida de'it mak la partisipa ohin loron. Entaun iha ha'u-nia sorin ne'e. Ha'u naran Keus. Ha'u naran ema koñese Pilot. Ha'u naran Ferdi. Iha ha'u-nia sorin. Ha'u naran Tazio. Naran Leto. Ha'u naran Ronaldo. Ha'u naran Epi. Di'ak, ha'u naran Gogi. Di'ak, tanba sá mak ami tau naran Wallachia? Wallachia, antes Wallachia ne'e, ami halo ona gravasaun múzika. Maibé ami seidauk hatene atu dehan ita atu tau ba YouTube ne'e ho naran saida. Seidauk hatene kona-ba ne'e ida. Entaun ha'u telefone fali, pas tempu ne'e telefone fali Tazio ho Amia. Tun fali mai uma, ami na'in-tolu cek dehan fó took ita tau naran saida. Buka, buka, buka. Harus ne'e, kayaknya iha ne'ebá kan, ha'u kan gosta nonton film vampir to. Ho sira, Tazio gosta nonton film vampir, harus ne'e. Jadi ita buka took kerajaan ida vampir ne'e, nia boot mós. Ne'e mak ami foti fali, iha ne'ebá ne'e kerajaan be istana ida ho naran Wallachia. Ne'e mak ami dehan kayaknya ita foti bele tau ba ne'e karik. Tanba sejarah iha Romania ne'e mós ita haree kapás. Bom, Wallachia inísiu ne'e iha inisiativa barak ne'ebé hahú la kompletu. Agora daudaun ne'e membru be prezente ne'e kompletu mak ne'e. Maibé antes ne'e ne'e, hahú ema ida rua ne'ebé komesa ho istória personál ida ne'ebé tau ba iha múzika. Wallasiah harii iha 2019, iha fulan Jullu, i depois nia múzika primeira hahú lansa iha Setembru dia 3. Grupu Wallasiah ne'e kompostu iha ema na'in 11. Maibé kanta iha na'in hitu. Múzika primeira ho Subar Domin ne'e iha feto ida. Maibé agora la ativu ona. Tuir fali mai iha vokalis na'in neen tan. Ne'ebé agora daudaun kompletu iha ne'e. Iha ne'e ami iha Ferry, hanesan vokalis. Iha ne'e Tazu, rapper. Iha ne'e Luis. Iha ne'ebá ami iha Epi, iha mós Gogi. Iha ne'e ami iha ne'e antes ne'e, iha múzika Subar Domin, nia mós kanta hotu komu ami haree ba nesesidade, ami la iha ema ne'ebé kaer baixu, entaun nia halai fali ba baixu, nune'e menus tan be vokalis. Sista Wallasiah mós sei iha tan múzika tolu ne'ebé mak ho nia títulu Hasa'e Orasaun, Todan Simu Realidade, no ikus mak Konkluzaun. Múzika hirak ne'ebé mak Wallasiah prodús no fó sai ona ba públiku ho nia títulu Oioin. Husi títulu sira-ne'e, halai liu ba istória moris no realidade ne'ebé mak sira hasoru. Wallasiah iha múzika haat ona. Múzika primeira hanesan ohin ema barak hatene liu, ne'e mak be Subar Domin. Múzika tuir fali mai Hasa'e Orasaun, Todan Simu Realidade no ikus liu foin lansa fulan rua liubá, múzika Konfuzaun. Ha'u sente ema barak hatene liu mak Subar Domin, nia viewers ne'e barak liu mak Subar Domin. Iha, depois tuir fali mak Konfuzaun. Subar Domin ne'e iha fulan lima de'it nia be reach ona 900 e tal. I mais tanba iha fallansu balu ne'ebé vídeo ne'e ema take down tiha husi ema deskoñesidu ida. Entaun, komu request husi Wallasiah Lover sira, entaun ami upload fila fali be múzika ida-ne'e. Di'ak, múzika Subar Domin ne'e, hanesan nia títulu Subar Domin ne'e, nia ne'ebé hanesan ita halai liu, hanesan hetan fali inspirasaun husi kolega balu, ne'ebé hanesan istória mai dehan katak, oh, nia konta nia istória dehan subar domin, feto, mane, iha relasaun domin ne'ebé mak falla. Ne'e mak koko atu kria took múzika ne'e, maibé sai fali hanesan ha'u mak hasoru hela situasaun ida agora. Hanesan. Iha múzika Hasa'e Orasaun ne'e istória ida husi kolega Ipe, nia rasik konta nia istória. Ne'e mak ami tuur hamutuk, hakerek, iha balu mai hadi'a dehan, oh, ita tenke hadi'a tan, iha lirik ida-ne'e mak sei sala, loos hadi'a. Ne'e mak ami konsege fó sai tan, Hasa'e Orasaun. No mós iha múzika Todan Simu Realidade mós, istória Ipe nian, nia mak konta mai tuur, ami hakerek, depois aransemen ne'e buka fali husi Keus ho Pilot. Sira mak hanesan dala ruma tuur sempre kompletu ami. Iha Konfuzaun mós hanesan. Istória ne'ebé sai husi ha'u rasik mak hanesan, ho hanoin rasik istória kona-ba ha'u-nian. Ne'e mak ida ha'u husu husi Epi mós dehan liafuan balu mai, ami rua tuur hamutuk, hakerek tan lirik ne'e. Depois husu fali buka hanesan solu, bagian tama oinsá-oinsá, ne'e ami husu fali ba iha kolega Keus. Ne'e mak ami halo ba gravasaun no fó sai múzika ne'e. Ha'u hakerek iha kolega Ipe mós ajuda, dala ruma nia mós ajuda fó liafuan hakerek. Ou dala ruma foti husi nia istória. Iha Konfuzaun ne'e mak istória ne'ebé ha'u hakerek kona-ba ha'u rasik. Ami hakfodak naturalmente hanesan joven foin-sa'e sira ne'ebé foin mak hahú koñese, espresa an ba públiku liuhusi vídeos, múzika ida-ne'e. No wainhira views sa'e maka'as, entaun membru sira mós hanesan la hatene, kontente demais. No hakfodak ho ida-ne'e. Ne'ebé inspira atu bele kontinua ba oin nafatin. Ne'e mak até agora ami konsege hanesan kria tan múzika haat. No ba oin ami planu atu halo barak liután. Dezafiu ne'ebé mak Wallachia hasoru mak hanesan ekipamentus ne'ebé la kompletu no la iha fundus ne'ebé mak bele suporta ba eventu konsertu ruma. Bom, hanesan grupu foun, klaramente katak ami enfrenta dezafius oioin. Liuliu dezafiu báziku loos ne'e mak hanesan instrumentu ne'ebé la kompletu, ne'ebé wainhira, liuliu wainhira ema konvida ba sa'e palku ba MC, sá, programa ruma, eventu boot ruma, ami sente araska uitoan atu hetan instrumentu. Liuliu iha gitar baixu, gitar ritmu. I ida-ne'e maka halo ami sente difisil uitoan. I wainhira atu prepara ba be konsertu sira-ne'e, ami tenke halai tun-sa'e, husu ema nia empresta. Ne'e hanesan be, sá, grupu ne'ebé seidauk iha fund, ne'ebé ha'u sente iha momentu ne'e mós ami hanesan grupu ne'ebé haksolok tebes no agradese ba ema sira ne'ebé fó apoiu ona Wallachia. Wallachia iha antes ne'e seidauk iha, sá, estúdiu, ne'ebé ami barak liu, kuandu atu sa'e palku, ami sempre uza estúdiu ne'ebé iha Balide. Mas dala ruma iha grupu barak ne'ebé antrian, wainhira atu sa'e palku boot ne'e grupu barak mak antrian, ne'ebé araska uitoan. Ne'ebé ami koko atu kompleta ami ninian be, agora daudaun ami iha estúdiu ki'ikoan ida, ne'ebé ami koko atu treinu de'it iha ami-nia fatin. Se nesesidade saida karik, entaun ami paling halai liu ba estúdiu Balide. Ami iha múzika lubuk ida ne'ebé prontu ona, só ke hanesan ohin ami hatete, ami presiza apoiu, ne'e karik balu iha liur ne'ebá maka jenerozu atu fó apoiu Wallachia. Ne'e ami agradese liután. Ami iha múzika barak ne'ebé prontu atu sai, maibé ami koko halo nia distánsia para atu múzika ne'ebé sai ne'e ema bele sente mós, depois mak foin release tuir fali mai. Ne'ebé ami planu ba oin atu release tan múzika balu, maibé sei hein lai. Wallachia mós iha mehi no esperansa boot tebes, atu nune'e sira bele iha estúdiu no iha mós house production, no ba oin bele release tan álbum foun, atu bele anima liután sira-nia fans sira. Mehi ida hakarak sai grupu boot ida. Ne'ebé tanba ho limitasaun iha barak. Ne'ebé ami esperansa, ami bele hadi'a, iha estúdiu ne'ebé boot, bele iha house production. Ba oin karik ami bele release ba álbum tomak-tomak barak, ne'e para bele anima liután ami-nia fans sira iha liur ne'ebá.